zoo lawm. No ces kuj mus thab nam na, a nam kuj thab nam, a nam ua no, nej los kuj mus ua ntej tag ces a nam wb los qab. Tsam no ces twb yog 4 moos tuaj txog 5 moos thiab tab sis mas kuj yog tias tshuav ib qho me mus thaij koob tsim wb li ces kuj mus na, kuj yog no mob taub hau thiab thiaj li nplom nplom no. Hmo no ces noj tsis tau mov li, yuag tas li os lawm, daj ntseg li xwb os. Txoj niag kev mob no ces ntuj dhuav dhau li os. Mob ib ce thiab mob taub hau. Hnub no ces pw ib hnub noj tsis tau mov li. Ces a nam ob leeg mus na, mus ib tug khwv nyuam poj ntxoog tom no xwb os. A nam, no nej kawm ntawv koj laib pheej dab tsi? Koj kawm ntawv koj laib pheej dab tsi? Lab thib ob. Koj lab dab tsi? Lab thib ob na. Lab nyiaj. Lab nyiaj pes tsawg? No, tau thib ib ne. Tau thib ib lab dab tsi? Tau thib ib lab dab tsi? No, npaj yob yim no. No, ces zoo rau siab koj lab thib ib, koj thiaj lab npaj yob yim tias nas hnyiab keej no na. No, ces yog kawm ntawv no ces tseem keej keej ntawv na. Txog no ces kuj yog kuj pom tias lawv kawm ntawv kuj muaj cov ib txhia keej, txhia tsis keej tab sis mas muab hais kiag thaum ntawd yus ces kawm ntawv tsis keej li os. Thaum kuv kawm ntawv puas tsib thiab puas plaub tej ntawd ces kuj thaum ntawd tsis tau muaj xov tooj kov thiab, yus ua si los yeej kuj siab kawm ntawv yom, tab sis mas los rau kiag mus ib mus ob, mus peb mus plaub no ces zoo li yus muaj xov tooj saib ces yus tsis tshua laib ntawv li na ces kuj hais tias yus tau qhab niaj thiab tau yam tab xam lawv tso dag hauv yus cov hoob muaj tsawg leej ces yus tau dej li muaj 30 leej ces yus yog thib 30, yus yog 20 tej ntawd no. Tab sis yus kuj tsis tau meej npag tias yuav laib 20, kuj tsis tau meej npag tias yuav laib loj kawg kiag yog 10, tau thib 10 nqis los rau yeej tsis tau thib peb thib plaub li, tsis tau thib tsib thib rau thib yim ntawd ces yus kuj lam thiab rau qhov tias yus kawm ntawv tsis keej li os ces kawm ntawv kuj zoo siab thiab tab sis mas los A nam kawm ntawv keej kawg na a nam na. Lawv laib lej xwb, yus twb tsis laib cov lej lawv kawm. Rau siab kawm ntawv tseem qhwv pob tw kom qis zog. Ces hnub tuaj thaij nas xwb lawm, peb lub neej thaij nas txhua hnub na. No ces twb yog 4 moos, twb txog 5 moos mas thaij nas na. Mob taub hau es daj ntseg li tsis tau tshuaj. Tsis tau tshuaj li, hnub no ces kuv kuj nab xov tshav no ces nej yuav pom kuv dab tuag me ntsis. Rau qhov tias tsis tau tshuaj nkees thaij mob ces tsis xav kom qhov piaj li, tsis xav pw tus kheej li. Puag tej plaub ntxhov poog cov pog laus no. Nkauj siab zim xwb tej tsev no na. Nej puas kho siab thiab os cov phooj ywg sawv daws? Ob no ces kho siab tiag tiag, pos hua nti xwb. Ob no ces kho siab tiag tiag, pos hua nti xwb. A nas, neb tsis mus thaij los a nas? Ces neb tsis pais os? Ua tias koj pog neb tsis pais thaij os? Koj pog neb tsis mus thaij os? Cov, ua cas xyov. Nkawd tseem mus kho lub qhov ncauj os. Tsis paub yam. Lawv ntxim ntxim hlub cov qhov ncauj no. Kuj muaj ib tug nyob peb zos tus me nyuam kuj zoo no thiab. Tsis zoo siab kawm ntawv na, ob hnub koj mam li mus kho, hnub koj loj koj khwv nyiaj koj mam li coj mus kho kom zoo nkauj na. Ntxim hlub. Ob no yuag tas li os lawv, rov qab los noj mov. Noj xaum xwb thaij li ncauj. Noj ntsej muag tom tom pob tuaj thiab. Sov tiag tiag, ob peb hnub no lawv xav hais li os.